Les rhododendrons ne sont pas que la terreur des écoliers pour les dictées. Ce sont des arbustes faciles et généreux pour les jardins. Déjà, ils ont un très beau feuillage persistant, vert ou panaché, qui nous égaye tout l'hiver, mais leur floraison est spectaculaire, bien qu'éphémère au printemps. Il y a des variétés à fleurs rouges, blanches, roses et même désormais des tons jaune-orangé. On distinguera deux groupes. Les rhododendrons Yakushimanum, ce sont des variétés au port compact, et les rhododendrons hybrides qui vont devenir un peu plus grands. Le rhododendron hybride demandera absolument de l'ombre. Le Yakushimanum supportera mieux le soleil. Ici, dans cette lisière de bois, je pourrais planter mon rhododendron hybride qui va accompagner ce massif. Je vais faire un trou large, pas spécialement profond. En effet, les racines rhododendron sont traçantes, c'est-à-dire qu'elles vont se développer uniquement sur la largeur. En général, le rhododendron, même adulte, ne fait pas plus de 30 cm de racines de profondeur, mais peut s'étaler sur 1,50 m. Mon trou de plantation est prêt. Le rhododendron ne supporte pas les terrains calcaires. C'est une plante acidophile. Ici, justement, mon terrain est acide, je n'ai pas de souci. Mais si votre terrain est calcaire, il faudra absolument mettre un feutre géotextile pour empêcher que les racines touchent les veines calcaires. Je vais mettre mon rhododendron hybride, griffer légèrement les racines, c'est le déchignonnage. On peut voir justement que les racines vont bien sur les côtés et pas en profondeur. Je place mon rhododendron à fleur de sol. Et je vais compléter avec de la terre dite de bruyère, qui est particulièrement acide. Soit complètement pure, soit si ma terre est acide, mélangée avec celle-ci avant de reboucher. Je vais l'arroser copieusement. Toujours pour faciliter l'acidité, je vais rajouter des écorces de pin pour faire son paillage. Je pourrais même l'accompagner avec ces cosmos en semant à la volée par au-dessus. Ils vont relayer sa floraison tout l'été avant de refaire paraître son feuillage persistant pour l'hiver.